Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa akramil mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratil mukarramin, para alim, para ulama, para seppo, para masyayikh, para kiyaè, para asatid wal ustadzat, sadhâjâ para wali santri, wali murid, sadhâjâ para santriwati, santriwan, santriwati, para hadirin wal hadirat sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Alhamdulillah, bâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ èparèngè kasempatan sareng ajunanna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk bisa aghi-pangghi, bermujalasah, bermuwajahah è dhâlem kasempatan sè insyaallah penuh barokah ka'dinto, dalam rangka haflatul imtihan dari Madrasah Miftahul Ulum, sè malar moghâ sadhâjâ para penuntut-penuntut ilmu è dhâlem madrasah ka'dinto kèngènga manfaat dhâri kaèlmowanna, kèngènga barokah dhâri ponapa sè ampon èsoprè, bân kèngènga ridho dhâri para masyayikh, para ru-ghuru, kantos ridhona Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè berbuah satu rahmat bân inayah bân taufik dhâri ajunanna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, bâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ bâdâ neng ka'dinto tempat atas dasar bâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ è dhâlem alampaèn ponapa yang menjadi ketentuan bân kapastèyan sè ampon ècatet sareng ajunanna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala lèbât para malaèkat-malaèkat, lèbât para hafadhah-hafadhah sè ampon termaktub dhimèn neng è Lauh Mahfudz, bahwasanya bâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ èkasokanè sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk alèngghi neng tempat ka'dinto, untuk lo'aghi jhegghân dhâri tempat ka'dinto, hanya demi ngèstowaghin dâ' papangghiyân-papangghiyân sareng para ru-ghuru, sareng para masyayikh, ka'dinto merupakan kakarep sè bhâghus bân merupakan kahendak dhâri ajunanna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon ngasokanè bâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ kalabân kasaèyan-kasaèyan ka'dinto. Mèlana èdhâbuwaghi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala è dhâlem Al-Qur'an, "Wa ma tasya'una illa ayyasha Allahu rabbul alamin." Sadhâjâ pa-ponapa sè èkakarep, sareng bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto mènangka kakarep dhâri ajunanna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâjâ sè èkasokanè bhâdhân kaulâ panjhennengngan, sadhâjâ sè èkaterro bhâdhân kaulâ panjhennengngan, sadhâjâ sè èkalako bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto maropakan kasokanna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ teppa' terro alakowa bhâghus, berarti alhamdulillah bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ teppa' èkasokanè sareng Ghustè Allah untuk malaksanakan parkara bhâghus. Bân orèng sè èkasokanè sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk melakukan parkara sè bhâghus, ka'dinto èdhâbuwâghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin." Pasèra orèng sè Ghustè Allah kasokan orèng ka'dinto dhâddhi orèng bhâghus, maka carana sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala orèng ka'dinto èpapènter è dhâlem orosan aghâma. Dhâddhi, mon bâdâ orèng sè maso' ka madrasah, bâdâ orèng sè maso' dâ' pondhuk pesantren, bâdâ orèng sè endâ' alèngghi untuk mèrengngaghi pangajiân, berarti pada saat ka'dinto orèng tersebut teppa' èkasokanè bhâghus sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedangkan sabhâligghâ, manabi bâdâ orèng sè terro alakowa jhubâ', pas terjadi ongghuwân. Bâdâ orèng sè terro ama'siyadhâ, pas terjadi ongghuwân, berarti kalakowan ka'dinto jhughân kasokanna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapè kasokanna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto jangan-jangan mè' pola bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, na'udzubillahi min dzalik, kèng èkasokanè sareng Ghustè Allah untuk maso' ka narakana Ghustè Allah, na'udzubillahi min dzalik. Dhâddhi, mon bâdâ orèng alako bhâghus, mè' pola ka'dinto teppa'an èkasokanè sareng Ghustè Allah untuk dhâddhi ahli sowarghâ. Mon bâdâ orèng alako jhubâ', jangan-jangan orèng ka'dinto kèng lakar èkasokanè sareng Ghustè Allah untuk dhâddhi penghuni naraka, na'udzubillahi min dzalik. Mèlana bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ kodhu benar-benar mawas diri. Bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ kodhu benar-benar tè-ngatè è dhâlem masalah kakarebbhân, è dhâlem masalah pangaterro. Jhâ' sampè' bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ terro ngalakonè bhârâng jhubâ', pas sampè' kalakowan jhubâ' ka'dinto terjadi, mè' jangan-jangan bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ kèng calon adaftarra dâ' narakana Ghustè Allah. Nah, dhâddhi, bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ neng è ka'dinto tempat, neng è ka'dinto majelis, neng è ka'dinto papangghiyân, berarti kalabân secara kepastian bân husnudzon sè kowat, bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ teppa' èkasokanè sareng Ghustè Allah untuk menjadi calon penghuni sowarghâna Ghustè Allah. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, dhâbuna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala è dhâlem Al-Qur'an, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat." Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala mestè bhâkal ngangka' orèng-orèng sè beriman bân orèng-orèng sè èparèngè èlmo sareng Ghustè Allah, orèng ka'dinto bhâkal èangka'a dârâjhâddhâ sareng Ghustè Allah. Dârâjhât ponapa sè èangka' sareng Ghustè Allah? Dhâbuna para ulama, dârâjhât sè bhâkal èangka' sareng Ghustè Allah, khusus orèng-orèng sè endâ' nyarè èlmo bân ollè dâ' ponapa sè èsarè ka'dinto, nèka dârâjhât bisa jadi dârâjhât neng è dhunnya. Dârâjhât neng è dhunnya ka'dinto bisa èpangghi kalabân ponapa? Misalnya, mon orèng ka'dinto ahli è dâlem kaèlmowan, menjadi tempat pertanyaanna orèng. Orèng manabi parlo, masyarakat manabi bingong è dâlem sèttong masalah, atanya dâ' orèng ka'dinto, èmolja'aghi orèng ka'dinto, èagungngaghi orèng ka'dinto. Ka'dinto kamolja'an è dhunnya, ka'dinto èangka' dârâjhâddhâ è dhunnya sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi dhâbuwân sabâgiyân ulama sè laèn, dârâjhât sè èangka' sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto merupakan dârâjhât sè bhâdhi èangka'a ghu'-agghu' ketika ampon dâpa' dâ' Padang Mahsyar. Ketika neng Padang Mahsyar ka'dinto, orèng-orèng sè aghâdhuwi èlmo, orèng-orèng sè andi' pangataowan-pangataowan, khusussa è dâlem pangataowan aghâma, onèng dâ' hokom, onèng dâ' carana aodu', onèng dâ' carana nyembhâ Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân bhendher, maka ghu'-agghu' neng Padang Mahsyar ka'dinto mereka bhâkal dhâddhiyâ ketua, ketua rombongan, sè è ka'dimma ketua rombongan ka'dinto lo' termaso' orèng-orèng sè bhâkal ètanya'aghi sareng para malaèkat. Sapanèka jhughân, sabâgiyân ulama bâdâ sè berpandangan sè adhâbu bahwasanya dârâjhât sè bhâkal èangka'a sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi orèng sè nyarè èlmo salama neng dhunnya, ka'dinto dârâjhât teppa' bâdâ neng alam barzakh, teppa' bâdâ neng kobhur. Kadhi ponapa dârâjhât sè èangka' teppa' bâdâ neng alam kobhur? Misalnya, orèng ka'dinto è dâlem kabâdâ'ân nyarè èlmo, è dâlem kabâdâ'ân ajhâr dâ' kètabbhâ Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, è dâlem kabâdâ'ân terro ngafallaghi dâ' ayat-ayat è dâlem Al-Qur'an. Pas ternyata orèng ka'dinto ampon dâpa' ka omor, maka sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala orèng ka'dinto ghi' èparèngè kasempatan untuk nerrossaghi afalanna walaupun ghi' bâdâ neng alam barzakh. Dhâddhi, malaèkat sè atanya'aghina, malaèkat sè atanya'a, "Man rabbuka, man nabiyyuka?" Sè ghâllu engko' ghi' ngafallaghi ghi' lo' marè. Tang Alfiyah ghi' lo' marè, tang Imriti ghi' lo' marè, ya' sè ngafallaghi Qur'an ghi' lo' marè. Saèngghâna ketika orèng ka'dinto ghi' lo' lastarè sè ngafallaghi neng dhunnya, nèka ghi' èpamarèya sampè' dâ' alam kobhur, sampè' ketika èbângkèttaghi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, pagghi' neng arè kèyamat, orèng ka'dinto èbângkèttaghi è dâlem kabâdâ'ân afal dâ' Al-Qur'an. Nah, mèlana bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto kodhu aghâdhuwi niyat, engko' poko'en andi' pangaterro terro ngafallaghinah Qur'an. Poko' la terro ghâllu, tekka'a lo' toman nyeddhing ka sè anyama Qur'an. Poko' la terro ghâllu, andi' niyat ghâllu, engko' makè bilâ'â pagghun ngafallaghinah. Ghi' san la dâpa' ka pasa'an, ghâgghârâ karo darusan, itu pun kalau samalem sakalèyan. Mon samalem sakalèyan, mon sabulân sakalèyan, alhamdulillah. Artèna ponapa? Poko' bâ'-abâ'ân aghâdhuwi niyat ghâllu untuk ngafallaghi dhâbu-dhâbuna Ghustè Allah è dâlem Al-Qur'an, maka sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala dârâjhâddhâ orèng ka'dinto bhâkal èangka'a. Bhâkal èparèngana izin sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk nerrossaghi afalanna ketika ampon dâpa' dâ' kobhur. Bân orèng manabi ampon dâpa' dâ' kobhur, la lo' andi' konjhângan, la lo' andi' kasibughân, la lo' ngèbâ HP, la lo' ngèbâ cem-macem en-maènan bân sabhârâng bâdâ. Sehingga karna tadâ' lakona, akhèrra maca Qur'an bhâi, ka. Akhirnya èbâca malolo sampè' hafal. Èbâca malolo sampè' hatam. Sehingga orèng ka'dinto salama è dhâlem kobhur èangka' dârâjhâddhâ sareng Ghustè Allah sampè' menjadi orèng sè afal Al-Qur'an bân dibangkitkan è dhâlem kabâdâ'ân afal Qur'an, bân orèng mon afal Qur'an ka'dinto dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ahlul Qur'an ahlullahi wa khassatuh." Orèng sè ahli Al-Qur'an ka'dinto mènangka cè' semma'an dâ' ajunna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala bân menjadi orèng khusussa Ghustè Allah. Orèng semma'an Ghustè Allah, orèng pèlèyanna Ghustè Allah, bân mon orèng dhâddhi orèng pilihannya Ghustè Allah, ka'dinto lo' bângal malaèkat sè acem-macem. Lo' bângal gangguan-gangguan laèn sè akan mengganggu orèng ka'dinto ketika bâdâ neng dhâlem kobhur. Mèlana, para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, dhâbuna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala è dhâlem Al-Qur'an, "Tsumma auratsnal kitabal ladzina istafaina min ibadina, faminhum zalimun li nafsih, wa minhum muqtasidun, wa minhum sabiqum bil khairati biidznillah." Dhâbuna Ghustè Allah, kemudian engko', dhâbuna Ghustè Allah, "Auratsnal kitabal ladzina istafaina min ibadina." Engko' awarisaghin kètab Al-Qur'an rèya dâ' sapa? "Alladzina istafaina min ibadina." Dâ' orèng-orèng sè èpèlè bi' engko'. Bân orèng mon dhâddhi pèlèna Ghustè Allah ka'dinto mestè istimewa. Orèng pèlèna bupati saos molja, pèlèna gubernur saos molja, pèlèna presiden bisa dhâddhi cè' moljana. Orèng pèlèna kèyaè cè' moljana, orèng pèlèna orèng seppo cè' moljana, napa polè orèng ka'dinto dhâddhi orang pilihannya Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, otomatis moljana ka'dinto lo' bisa ètandhingin. Bân ternyata orèng-orèng pèlèna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala sè èpèlè sareng Ghustè Allah untuk ngafallaghi Al-Qur'an, artèna orèng sè endâ' andi' niyat ngafallaghi Al-Qur'an, berarti orèng ka'dinto sedang adaftar untuk menjadi orang pilihannya Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mèlana mon orèng endâ' ngafallaghi Qur'an, dhâddhi orèng semma'an Ghustè Allah. Ternyata orèng semma'an Ghustè Allah ka'dinto bâdâ tello' macem. Sè partama, faminhum zalimun li nafsih. Èngghi ka'dinto orèng sè lo' ghenna, orèng sè dholim ka abâ'na dhibi'. Artèna dâ' remma? Artèna odi'na karo andi' niyat ngafallaghi Qur'an, tapè kenyataannya lo' dik ngafallaghi. Otabâ orèng ka'dinto salama neng dhunnya afal dâ' Qur'an, tapè lo' dik tao ka ma'nana. Otabâ sabhâligghâ, orèng ka'dinto salama neng dhunnya ajhâr dâ' ma'na-ma'nana Al-Qur'an, onèng dâ' kom-hokom, onèng dâ' nahwu sorop, onèng dâ' carana maos Al-Qur'an, tapè orèng ka'dinto lo' dik apal dâ' Qur'an. Nah, saèngghâna orèng ka'dinto termaso' orèng sè maso' rèngkèng partama. Faminhum zalimun li nafsih. Orèng sè lo' ghenna ka'dinto mala dhâddhi rèngkèng partama neng è ajunna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer duwâ', wa minhum muqtasid. Orèng ka'dinto dheng-seddheng. Èkoca' pènter, lo' pènter, èkoca' apal, iyâ lo' apal. Ka'dinto bâdâ neng level kedua, bâdâ neng rèngkèng duwâ'. Sè nomer tello', wa minhum sabiqun bil khairat, orèng ka'dinto selalu berlomba-lomba dâ' kabhâghusân, èsoro ngafallaghin afal, èsoro ngartè dâ' Qur'an ngartè, èsoro ngartè dâ' èlmo ngartè, èsoro bhâjheng-bhâjheng, èsoro asakola-asakola. Tapè ahèrra orèng ka'dinto dhâddhi rèngkèng tello' neng è ajunna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aponapa? Dhâbuna para ulama, sè rèngkèng sèttong mè' teppa' dâ' orèng sè lo' bhendher, sè rèngkèng tello' mala teppa' dâ' orèng sè palèng bhendher. Ka'dinto kan tabhâlik. Biyasana orèng rèngkèng sèttong ka'dinto orèng sè istimewa, Orèng sè lakar juwara malolo, sè palèng pènter neng kellas, sè palèng rajin neng kellas, ranking sèttong. Tapè, mon neng ranking è ajunanna Ghustè Allah, sè nomer sèttong ka'dinto mala sè palèng lo' èdhep. Aponapa? Dhâbuna para ulama, sopajâ orèng-orèng sè lo' èdhep ka'dinto, orèng-orèng sè lo' ghenna ka'dinto, tidak menghilangkan harapannya. Sopajâ mereka tidak putus asa, pagghun selalu berharap dâ' ajunanna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sopajâ abâ'eng bisa dhâddhi orèng sè palèng bhâghus neng è ajunanna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedangkan orèng sè palèng bhâghus, orèng sè palèng rajin, sè palèng pènter, èsabâ' neng ranking tello', ka'dinto dhâbuna para ulama, polana orèng sè palèng bhâghus jiyâ èsabâ' neng ranking tello' tojjhuna ponapa? Malè orèng ka'dinto lo' aghâdhuwin atè sè sombong, lo' aghâdhuwin rassa ujub, lo' aghâdhuwin rassa dâ' makaadâ', go-majâgo, polana sè palèng pènter, polana sè palèng bhâghus akhlakka, polana sè palèng rajin, ka'dinto mala èsabâ' neng ranking tello' sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sopajâ lo' ngandhâllaghi dâ' amallèpon, dâ' kapènterranèpon, bân dâ' karajinan sè èkalako sareng orèng ka'dinto. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, ka'dinto cem-macemma èlmona Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala sè mungkin laèn kalabân kabâdâ'ân è dhunnya ka'dinto. Aponapa mè' laèn? Sabâb Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto menyediakan èlmo sè acem-macem, menyediakan pengetahuan sè tadâ' bâtessa. "Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi, lama nafidhal bahru qabla an yanfadha kalimatu rabbi." Kabâlâ, wahai Muhammad, jhâ' sangkèngnga èlmona Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto. Jhâ' sangkèngnga tasè' menjadi mangsèn, jhâ' sangkèngnga tasè' ka'dinto menjadi mangsèn untuk nolès èlmona Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka tasè' ka'dinto bisa sampè' tadâ', padahal èlmona Ghustè Allah pagghun bâdâ. Sangkèng lowassa èlmona Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana, molaè jhâman dhimèn sampè' jhâman samangkèn, nèka tadâ' orèng sè arassa dhâddhi orèng palèng pènter sadhunnya, nèka ghi' tadâ'. Molaè jhâman Nabbhi Adam sampè' ghu-aghu ila yaumil qiyamah, nèka tadâ' orèng sè menjadi orèng palèng pènter salaènna para nabbhi. Nèka tadâ'. Aponapa? Sabâb dhâbuna Ghustè Allah, "Wa fauqa kulli dzi ilmin alim." È attassa orèng sè andi' èlmo nèka ghi' bâdâ sè pènterran. Rassana abâ' la juwara neng madrasah, neng pondhuk ngallè ka pondhuk juwara polè. Akhirnya èghibâ lomba juwara, èghibâ adaftar dâ' sakola'an-sakola'an umum ghi' juwara polè, èghibâ adaftar dâ' tempatta mahasiswa dâ' kuliahan-kuliahan juwara sèttong. Èdaftarraghi dâ' kedokteran, doktor, ollè. Dâ' profesor, ollè. Sampè' dâ' tingkadhân palèng tèngghi, ollè sadhâjâ, juwara sadhâjâ. Ketika molè, orèng ka'dinto èsoro nyarè binè, lo' onèng carana. Padahal èlmona cè' tèngghina dhâddhi profesor, ternyata ghi' lo' paju binè. Artèna, orèng sè lo' tomana sakola, orèng sè lo' toman juwara, mon èsoro arayu orèng binè', cè' pèlagghâ. Bâdâ sè profesor pènter sabhârâng bâdâ, tapè èsoro entar nyarè rèng binè', ternyata lo' onèng. Artèna, ghi' bâdâ èlmo sè lo' èkaonèng sareng sadhâjâ manossa. Sapanèka jhughân, bâdâ orèng sè samporna è dâlem saghâlâ hal. Bâdâ orèng sè juwara malolo, akhirnya èsoro nyetir lo' bisa. Bâdâ orèng sè cè' pèlagghâ nyetir sampè' dâ' remma'a bhâi dâpa' man-kamman, lo' toman kacelakaan, tapè ternyata èsoro dhâddhi panumpang jhughân lo' bisa. Artèna, tadâ' satu pun manusia neng dhunnya ka'dinto kecuali mestè bâdâ sesuatu sè lo' èkaonèngè. Nah, mèlana orèng ngoca' lo' onèng ka'dinto bânnè sesuatu yang tercela. Dhâbuna sabâgiyân ulama, bâdâ kètab nèka judulla unik. Dhâddhi, para ulama ka'dinto bâdâ sè nganggit kètab judulla Al-Ulama wa Ilmu La Adri. Judulla kètabbhâ ka'dinto Ulama bân Èlmo Engko' Lo' Tao. Dâ' remma èssèna, engko' lo' tao rèya merupakan puncak dâri kaèlmowan. Dhâddhi, sajân orèng ngoca' engko' lo' tao, ka'dinto jangan-jangan orèng ka'dinto kèng polana aghâdhuwin èlmo. Contona, akadhi Imam Malik dhimèn. Pernah suatu saat Imam Malik bin Anas radhiyallahu anhu, beliau sebagai ulama yang menjadi rujukan masyarakat neng Madinah. Dhimèn Imam Malik ka'dinto sadhâjâ permasalahan mestè nyabis ka Imam Malik. Sadhâjâ kaèlmowan-kaèlmowan aghâma mestè mowaranya dâ' Imam Malik. Akhirnya suatu saat bâdâ orèng dâri naghârâna, sè è ka'dimma naghârâna ka'dinto perjalanan sekitar 2 taon. Karena lambâ' tadâ' pesawat. Sekitar 2 taon perjalanan ka'dinto terro nyabis dâ' Imam Malik. Anapa? Polana ulama neng tempat orèng ka'dinto adâ' sè onèng dâ' menjawab permasalahan nèka. Akhirnya entar mangkat dâ' Madinah, lèbât naghârâ-naghârâ, lèbât ghunong, lèbât tasè', apa sabhârâng bâdâ. Sampè' ollè beberapa taon, dâpa' dâ' Madinah, pas nyabis ka Imam Malik. "Ya Imam Malik, abdhina dâri naghârâ ka'dinto, puh, cè' jhâuna, Bâng. Èngghi abdhina andi' kaparlowan." "Apa kaparlona?" "Abdhina terro atanya'a sèttong permasalahan." "Apa jiyâ?" "Ka'dinto neng è compo' abdhina bâdâ saka'dinto, saka'dinto, saka'dinto. Kadhi ponapa mongghu ajunan?" Tiba-tiba Imam Malik neng-enneng sakejjhâ', pas nyelling dâ' orèng ka'dinto, pas ajâwâb, "Cong, engko' lo' tao." Akhirnya orèng ka'dinto la karè parjhâlânan cè' jhâuna. Parjhâlânan 2 taon, dâpa' ka Madinah, pas karo narèma'a engko' lo' tao. Dâ' remma engko' sè molèya katemmowan bi' orèng è kampong. Akhirnya ghighir orèng ka'dinto, dhâddhi bâdâ carètana masyarakat ghighir ka kèyaè polana dâpa' 2 taon nyabisa ka'dinto. Akhirnya ketika nyabis, "Ya Imam Malik, masa abdhina jhâu dâri tempat abdhina dâpa' dâ' ka'dinto karo narèma engko' lo' tao? Pas kadhi ponapa kaulâ sè abâliyâ, ngoca'a napa kaulâ ka rèng-orèng? Karè jhâu dâ' Madinah, dâpa' kanna', ngoca'a napa?" Akhirnya sareng Imam Malik èdhâbuwâghin, "Bâ'ân molè dâpa' ka romana, kabâlâ engko' entar ka Imam Malik neng Madinah, katowana para ulama. Dâpa' dâ' kassa salama 2 taon, pas èjâwâb bi' Imam Malik, 'Engko' lo' tao.'" Artèna sareng Imam Malik soro kabhârraghin, "Yâ kabâlâ dâ' masyarakatta jhâ' engko' lo' tao." Ma'nana ponapa ka'dinto? Imam Malik manabi permasalahan ka'dinto lakar benar-benar lo' onèng, lakar benar-benar lo' aghâdhuwin dhâsar untuk ajâwâb ka'dinto, maka Imam Malik lo' bângal untuk ajâwâb. Lo' akadhi orèng samangkèn, abâ'eng èlmona tèpès, èlmona nèngkè', tapè san mokka' dâ' masyarakat, silahkan tanya apa saja, èjâwâb bhâi-ghâbâi. Akhirnya permasalahan ka'dinto èjâwâb A, sèttongnga èjâwâb B. Akhirnya sè mendakwahkan ghâggâr dâ' kasalahan bân sè èdakwaè dhâddhi orèng sessat, maka akhirnya orèng ka'dinto dhâddhi orèng sè sessat bân menyesatkan. Na'udzubillahi min dzalik. Mèlana bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, khusussa sè ampon lulus dâri madrasah-madrasah, dhâri pondhuk-pondhuk pesantren ka'dinto sopajâ tettep andhâp asor, sopajâ tettep tawadhu' manabi lakar lello' onèng dâ' permasalahan ka'dinto lo' osa ajâwâb, lo' osa ro'-noro'. Dhâbuna Imam Ghazali, "Lau sakata man la ya'rif laqallal ikhtilaf." Jhâ' sangkèngnga orèng sè lo' tao jiyâ neng-enneng, maka sakonè' perpecahan è dhâlem masyarakat. Orèng bisa ghâridhu, orèng bisa ricuh, masyarakat bisa bergemuruh, ka'dinto ta' rèngkèng polana bânnya' ghâllu netizen-netizen sè akomen, "Wah, ini harusnya seperti ini," padahal abâ'eng nyaka'. Abhântana bhânta politik. Nah, nèka jhâ' rèng bânnè kennengnga, pas noro' abhânta man-kamman. Jhâ' sangkèngnga orèng-orèng sè lo' onèng ka'dinto neng-enneng, maka insyaallah dhâbuna Imam Ghazali akan sedikit bâdâna perpecahan-perpecahan è dhâlem ummaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, mèlana penting bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ untuk selalu maongghâ, menaikkan kapasitas keilmuan bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ kalabân cara mabhâjheng sakolana, serrèng mutola'ah, serrèng untuk ajhâr dhibi', minta bimbingan dâ' ustad, minta bimbingan dâ' kiyaè untuk menyelesaikan keilmuan sè sedang dia hadapi, ka'dinto cè' pentingnga, bahkan ka'dinto lebbi penting kalabân sekedar orèng ka'dinto ngajhi. Manabi orèng ka'dinto coma ngajhi, san la marè ètotop kètabbhâ, molè abhânta bi' orèng laèn, èlmona èlang, la kaloppaèn, kadhâggu'eng katemmon polè, iyâ kaloppaè dâ' sè bâri'. Tapè mon orèng ka'dinto lo' karo ngandhâllaghi asakola, tapè neng lowar sakola pagghun berusaha ajhâr, ghi' berusaha maos kètabbhâ, ghi' berusaha maos mata pelajarannèpon, maka insyaallah èlmona lebbi cèkka', èlmona lebbi mantep dâ' atèna orèng ka'dinto kalabân barokana endâ' mutola'ah kalabân bimbingan dâri para ustad, para asatid, bân para ru-ghuru sè endâ' untuk mempersembahkan waktunya è dâlem adidik anak-anak didiknya. Nah, ka'dinto sè cè' pentingnga, saèngghâna para ulama-ulama dhimèn, ka'dinto akadhi Syaikhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif, aghâbây cara, aghâbây metode. Dâ' remma metodena? Orèng ngajhi ka'dinto jhâ' karo ngangghuy kopèng. Dâ' remma ma'nana mon orèng ngajhi karo ngangghuy kopèng, lobâr pangajiyân kaloppaèn dâ' essèna. Saèngghâna dhâbuna Syaikhona Khalil, orèng mon ngajhi ka'dinto jhâ' karo ngangghuy kopèng, tapè tolès ponapa sè ampon èkaollè dâri pangajiyân ka'dinto. Sehingga beliau ketika molanga dâ' santrè, santrèna ka'dinto èpakon. Èpakon ponapa? Èpakon nolès kètab sè bhâkal èkangajhiyâ dhimèn. Mon orèng samangkèn, bhunten, cokop mellè dâ' toko kètab, mellè, dâpa' andi', bukka' bukuna, iyâ tadâ' ma'nana sakalè, essèna tèdung. Alhamdulillah. Jâgâ tèdung, alhamdulillah, engko' lè jâgâ. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Dhâddhi duwâna molaè dâri madrasah nèka bânnè alhamdulillah, bânnè maos pembacaan-pembacaan Rabbana anfa'na bima 'allamtana, tapè mon lalobâr dâri madrasah orèng ka'dinto maca duwâna jâgâ tèdung. Nah, tapè manabi carana Syaikhona Khalil, bhunten, lo' akadhi ka'dinto. Santrèna lo' èpakon ngobângè, tapè èpakon nyarè buku kosong, kemudian èparèngè kètabbhâ Syaikhona, ètolèssaghi. Nolès dhibi'. Apa'an sè bhâkal èkangajhiyâ? Ètolès kadâ'. Baru san lastarè ètolès, pas molang Syaikhona ka'dinto, akhirnya ècatet, èma'naè polè. Akhirnya kètabbhâ santrèna Syaikhona, santrè sè palèng lo' pènter, ka'dinto kètabbhâ full kalabân keterangan-keterangan, bân sampè' samangkèn kètab ka'dinto lo' dik èlang. Aponapa? Sabâb èsempen sareng beliau-beliau, èterrossaghi sareng na' potona, èjâgâ sareng na' potona sampè' èpangghi neng jhâman samangkèn, ka'dinto ghi' bâdâ kaèlmowan-kaèlmowan sè ghi' ècatet. Tapè mon lo' toman ècatet, karo ngandhâllaghi kopèng, maka orèng ka'dinto ghân kalowar dhâri kellassa, langsung èlang sadhâjâ pangajiyân sè ampon ètarèma dhâri ghuru-ghuruna. Mèlana para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, penting untuk selalu nolès ponapa sè ampon èkaollè dhâri pendengaran kita, faedah-faedah ka'dinto ètolès dhâri para ru-ghuru. Jhâ' tolès neng HP. Mon ètolès neng HP ka'dinto, misalnya apa ètolès neng WhatsApp, "Kata kiai begini, begini, begini," sabâ' neng status WhatsApp. Anapa mè' lo' ollè tolès neng WhatsApp? Karna omorra WhatsApp ka'dinto statussa karo 24 jam. San la dâpa' saarè, ya èlang èlmona sè bâri', èlang kèya èssèna. Mon lakar ècatet neng HP, sabâ' neng catatan, catatan khusus. Sabâ' tolès papolong, taon ini tang tolèsan la ollè sabâriyâ. Otabâ tolès neng Facebook, tolès neng Instagram, tolès neng man-ka'dimman, mon lakar lo' nolèssa neng kertas, mon lakar lo' nolèssa neng buku. Nah, ka'dinto ketika ampon 1 taon dâpa', maka bhâkal èènga'a polè. Tahun kemarin Anda menulis seperti ini. Oh, lambâ' tang èlmo sè dâ' iyâ. Iyâ, engko' lambâ' ghi' enga' rèya. Tapè mon lo' toman ètolès, ya, "Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Artèna lobâr. Mon lo' toman ètolès. Nah, sehingga bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ penting untuk selalu menyimpan keilmuan-keilmuan ka'dinto, sopajâ èlmo ka'dinto bisa langgeng, bisa abadi, setidaknya walaupun kaloppaè dhâri atè, tapè ghi' cèkka' è dhâlem buku. Dhâbuna sabâgiyân ulama, "Al-ilmu fis sudur la fis sutur." Èlmo jiyâ aslina bâdâ neng atè, bânnè bâdâ neng tolèsan. Tapè dhâbuna sabâgiyân ulama sè laèn, "Qayyid suyudaka bil hibalil wathiqah." Èlmona bâ'na jiyâ kodhu tolès pakenceng, kodhu tolès pacèkka', sopajâ sadhâjâ ponapa sè ampon èkaollè faèdah-faèdah dhâri para ru-ghuru, dhâri para masyayikh, ka'dinto bisa dhâddhi manfaat è dhâlem dhunnya ngantos dâ' akhèrat, sampè' ghu-aghu apangghi è ajunna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam è dhâlem kabâdâ'ân orèng sè aghâdhuwin èlmona Ghustè Allah, orèng sè aghâdhuwin èlmona Kanjeng Nabi. Ketika ampon apangghi Kanjeng Nabi dhâlem kabâdâ'ân aghâdhuwi èlmona Kanjeng Nabi, insyaallah Kanjeng Nabi menjadi sangat bhunga, sangat senneng nyongngo' bâ'-abâ'ân è dhâlem kabâdâ'ân akadhi ka'dinto. Malar moghâ kita semua èkabhunga bân èkabhângghâ sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma amin. Sabâb orèng manabi ampon èkabhângghâ sareng Ghustè Kanjeng Nabi, maka insyaallah dhunnyana ka'dinto èparèngè ghâmpang, akhèraddhâ jhughân èparèngè ghâmpang, bân untuk maso' sowarghâ orèng ka'dinto ampon bisa untuk aghâdhuwin orèng dhâlem, sehingga ghâmpang noro' rombonganna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, terakhir, bhâdhân kaulâ coman makènga' bahwasanya kaèlmowan-kaèlmowan ka'dinto ollèna ngajhi, ollèna neng madrasah, jhâ' sampè' èlang, jhâ' sampè' hilang begitu saja tanpa bâdâ asar-asar sè tettep, tanpa bâdâ carèta-carèta sè tertulis, tanpa bâdâ keilmuan-keilmuan yang tercatat, sebab sadhâjâ para ulama, sadhâjâ orèng-orèng sè karaddhu dâ' ajunanna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto salalu aghâdhuwin buku catatan dhibi', buku catatan pribadi sè èssèna bânnè tentang catatan bâlânjhâ'ân, bhunten. Bânnè tentang catatan engko' hari ini alako apa, bhunten. Tapè tentang catatan faedah-faedah sè èkaollè dâri ghuru-ghuruèpon sè akhirnya èkompollaghi bisa amanfaat dâ' abâ'na dhibi' otabâ pagghi' dâ' na' potona otabâ umumnya dâ' para masyarakat ketika orèng ka'dinto karaddhu è ajunanna masyarakat bân karaddhu è ajunanna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, kèrana ka'dinto sè bisa bâdhân kaulâ padâpa' neng è kasempatan malem arè samangkèn. Salastarèna ka'dinto, Nabi bâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ maos pembacaan-pembacaan, dzikèran, tahlil sè ka'dimma manfaatta ka'dinto bisa abâli dâ' abâ' dhibi', bisa abâli dâ' keluarga, bisa abâli dâ' masyarakat, sopajâ masyarakat neng tempat ka'dinto dhâddhi masyarakat sè karaddhu bân parjhughâ è ajunanna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, ka'dinto sè bisa bâdhân kaulâ padâpa', korang lebbina bâdhân kaulâ nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Man, sakejjhâ' aghi' panjhennengngan sadhâjâ bisa istirahat. Namong salastarèna du'a, jhâ' sampè' palèman, kènto dhâbuna Kè Karor pokol 2. Mon coma ghulâ sareng Adul, mangkèn dhâbâna kèro kèngèng tokol. Sadhâjâna ènto pokol 2, jhâ' bâdâ palèman, tèdung mangkèn jâgâna polè. Kèng abâli polè adu'a dhimèn, nongghu sampè' pokol 2, manabi pokol 2 ta' rabu, palèman ta' napa. Ngèrèng abâli polè, dâ' kennengngan kaangghuy adu'a rèng-sareng. Cek. Hadirin para tamu undangan, teman-teman santri, alumni, dan juga wali santri yang terhormat. Untuk acara selanjutnya, yaitu Untuk acara selanjutnya, kami haturkan kepada Yang Mulia Kiai Haji Agus Lukmanul Hakim, kepada Yang Mulia Kiai Haji Agus Lukmanul Hakim, waktu dan tempat dengan penuh hormat dan ta'zim kami haturkan. Shallu ala Nabi Muhammad.